Dòmhnall Vincent, Uibhist. Okay, folks, we're gonna have a wee juice break.